Sorry. Banywanyi tuve ku muti tuveyo tuveyo pola. Fanya wanda kuto calm down. Jeje Mwana wake up on Uganda sawa yeri nachi. Bablani tumagala nyo. Kasi Uganda. Tuveyo pola kumiki kubanga. Tuisofone tukua tembo na customer. Alali. Katibe Mungu anemufa. Tubaleke bafe. Tubaleke bafe. Ate bana bana kumaunga kuguja. Kumuti tuveyo tujikubira wasisiba kiri. Kubanga baje kubaba kolechi. Bafe ate mama wabo atukule. Tukisiba chindaveo pola. Waliwa kuwacha aliwe mikinyenye tuwacha. Timu kala kasinachi. Suna pele mazira kwenye kesho mtaka simani kuliasa. Niyagala mukate teka yo mkono wa kulunda we. Niyagala mukate. Ache. Today kokoti. Nalo. Jesus. Wadika. Jesus. Wadika. Ulia. Asabu ulia. Tete wa wasajja walaga. Tete wa wasajja walaga. Esemo. Kaya wasinga matumiza tengere. Kulembera balana bakwebera. Tete wa walaga. Kulembera balana bakwebera. Abita kokodi na masaka. Sunabeni na yame na masaka. No. Tikabone na yame na masaka. Abantu musibagala. Abantu musibagala. Masabu mwana bala toba na ndugu. Mama ine ndugu mwana kakulekawo. Masabu mwana katutoka na ndugu. Mama ine ndugu mwana kakulekawo. Tikabone kaina ndugu. Raka kokodiza sina ndugu. Kaina ndugu. Rwana nakubeba kutomuliro. Tajinari kokodiza area today. Ya mukata tamu kata majika. Toka makata na nina magade. Toka mayango kutumaka na buruma. Sema chamunda kataina ndugu. Tunakula muri ogana zawala. Kuminato. Kuminato tunaulira. Abani muzado mwendanga kana mugabe. Tokoni. Simaulira mwendanga kana mugabe. Wachaje. Atamura. Teacher kama Uganda people too. Atamura. Yes. Uganda people today. Tamura. Muganda goli wakali. Tamura. Muganda goli wakali. Ulia. Babita muganda jinajamo. Nale maganya Uganda. Ai. Babita muganda jinajamo. Nale maganya Uganda. Ulia. Yonda tole. Tokodi. People, are you ready? Yes, sir. People, are you ready? Tete matamena kapala. Waka poko bisa kena masaka. Tete matamena masaya. Waka poko bisa kena masaka. Kaita simu panga mena kalawe. Atu wafungu wa masiku wa mwana majala. Tete ya kute. Kaita sa kute. Salongo lirundawa. Salongo bongo nize kute. Salongo lirundawa. Salongo bongo nize kute.